Manipur Top Trending News na tunga-tungan ba reliable source ng lokat saraga mata-matam yoy ba maruay ba ipaw su patok na kasunchari. Ahan pawda Governor na address tawduna assembly mifam pangthokre Pangal changyenda Chief Minister Khemchana mai pakre wasak lawgi thoramda hakthing na yaukiba khauti amasung ngusanglur assembly mifam dadi virtual mota saruk yakre hairi ing tapa porak na bhona basi aikoi pinamaki thaudangi MLA khudimaki tawphadaba thaudang amani Chief Minister Khemchan Anouba CMgi confidence motion pass tawra matungda governor gi address tawpam thokpra khali okram ibobi pausandong na pijari police AR amadi army na mating pangduna CAPF company taniga humdraga ni thoi deploy tawri hojik fawda kulai lising taret chahum tara humdoi nongoi maru lising marfu humdoi chawnga tara ni thoi amasung explosive lising manga chamaga maudra manga akale haikre governor Mars fawda IDP yumthong lising tara henbagi mioi lising nifu hena masagi hanagi mamal aduda daina hena soida ngamdana amadi tungkoina safana hingnabagi damak kudong sal fanganduna ondalai tahnaba lengangna khongpom chena honari ngarang numidang waram wai Khemchan bu Chief Minister oina wasak laukibaga loinana mahaki Deputy Chief Minister ani amasung Cabinet Minister ani wasak laukraba matungda ngasi nungthil pung mari rom tarkatagi haukiba tarang ni thoi suba Manipur Legislative Assembly gi taret suba mifamgi ahuba numita Governor House da address tawrutuna hai tarang ni thoi suba Manipur Legislative Assembly gi taret suba session asida aihakna punamapu taramna oksari tahi asigi legislature singna hanbo oina phamba session asina ningthina yathok laba tabak tharam sing amadi amatta oina yanarba warep sing pangtoknabagi khudong chaba ama pire state asigi miyamna khudong chadaba kya pungning fathana mayok naba ngamba khangbukan ba amadi honglai thuna ing tappa tangdu leitaba puraknaba honari ba kya padugi tamak thakatpam pongdok chari haina thamjari aikoi gi mang tariwa wahumdi aikoi masel wakhal taminaba mateng pangnaba amadi ing tappa hanjin hanaba amadi he na chakotpa maikaida chanana ba aikoi pumnamak honari ba asina pungnamak pu mateng pangminasi law and order amadi justice delivery ikai khumnajari ba member sing law and order fana thamba haibasina lenga asina khwaidagi hena miteng changliba iram adumak oiri union amadi state lenga security forcing civil administration amadi community institution singna amata oina hona minabagi mahaina Manipur da ing tappa amadi tangdu leita bagi maikaida khonglai yangna sangsin bangamli bani tanja sida ikai khumnajari Prime Minister Narendra Modi ji amadi Amit Shah ji na state asida ing tappa hajin hanabagi tamak aihakna ikai khumnaba amadi thagatpa pongdok jari amaromdana ing tampa porakna bhona basi aikoi pungmaki thaudangni MLA khudimaki thaoina tawfadaba lafum thobo thaudang amani haina Chief Minister Khemchana phongdorakli amaga khangnaba chanaba tangnaba yadaba masung yumda hanjaning labasu hanjinibasi thajabu watpadagini thajanadaba kokhanaba honabada aikoi pungnamakna mateng pangnaduna ingtapa pornaba honan minasi hairi ngarang numidang waram yumnam Khemchana Chief Minister oina wasak laukibaglona mahaki Council of Minister da yawgadaba Deputy Chief Minister ani amasung Cabinet Minister ani su wasak laukramatung ngasinungtil taragani thoi suba Manipur Legislative Assembly gi taret suba mifam Governor Ajay Kumar Balana address tawduna pangtokibagloina House Skill for da pangtokiba mahaki Pangal changing da mai pakre amaramda kuki jogi tungan ba lup singna ngarang pangtokiba wasak laubagi thoramda makhoi gi fruki mohut chinnaba MLA singi manungda ama oidibi Kangkopi Assembly constituency gi BJP gi MLA Nemchaki Gen Busu Deputy Chief Minister oina wasak laubuda saruk yakiba amasung logboban gi darbar hall da pangtokiba wasak laubagi thoramda MLA LM kaute amachung ngursanglur sanatena hakthengna chatuna saruk yakiba bu yaningda ba phongdoktuna kuki jok furupna tabo humsingda akan ba khongjang sing chansi laklabasu ngarang Deputy Chief Minister oina New Delhi gi Manipur babandagi virtual motor saruk yakibi Nemchaki Gen amasung logbobanda laktuna saruk ya arab kibiwa MLA ani sing asigi mifamda masamak laktuna saruk yakibani masig mota ngarang logbobanda laktuna wasak pagi thoram yorkiba MLA kaute amasung ngursanglur sanate yauna Nemchaki Gen ga makoi ohum virtual mota assembly da mifam da saruk yaki hairi matang kita panba yabadi May 2023 dagi Manipur gi tamthirba lal asi thorkhraba matungda state asi dagi legislature gi power yawba union territory separate administration tandra ujek piduna yawkiba uki jogi MLA tarana lal asi horpadagina ngasi pawgi marakta pangthokiba assembly gi mifam ahumlakta physical natagana virtual mota saruk su yar kidabani hairi adubu ngasi gi session asi dadi house da masala tuna saruk yaba ngamdrabasu virtual mode ki khuthang da saruk yana bagi motion ama Chief Minister Y Khemchana pukhalaki
House ki leader singi wafum asida MLS inasu yaning ba pongdor patagi speaker TSC tabratana virtual mota MLA karana saruk yabagi ayaba piki amaromda House ki leader su oiriba chief minister na virtual mota assembly session da saruk yabagi thawong asi mamang da su maida pradesh sa takiba leire haibu wafum House da thamki loinana mahaki mapagal changengi confidence motion da ukhaladuna chief minister na hai Manipur da proof amaga gi marakta kanabasi mamang da su adum thokidaba nate kumja 1990 ga 3 gi Nagaku ki irang da mi lising hena sikiba adusu yam laibak tiba thawdok amani masida aikoi kananasu kana amada blame tawngabagi wahum leite ngasisu opposition ki members singna blame tawi muhurta ing tapagi pibum ama porana ba honabada mateng pangjake habasi opposition ki luchingba amadi atai MLA singbu thagatpa phongdok chari haiki ing tapagi pibum ama porana ba honabasi aikoi punamagi thawdangni MLA kudimaki tangai fadana tawkom thopa thawdang amani haiki ngasi amaga Tangnaba yadaba tatpa yadaba amadi mayumda hanjininglabasu hanjinba yadaba kyasi community anigi marakta hajanadaba hajabu watpagi mami ama tari hariba hajanadaba asi kokhananaba honabada aikoi punamanga mateng pangduna ing tappa pornaba puna honamesi hainasu chief minister Kemchana House da thamki video asibu pawdumbada soi khilankiba yawabasu ngakpigani amadi sine asibu subscribe tawbigidamukta thagappa phongdoksari tung koina miyamgi siba tawba ngamba oijage